Konat lo ko Longthu? Hem kedo bor ong ti nang enalo. Kejui thaplo neta. Jui nangji ti ko-ansi hem dodetpo lo. Kosonlo girlfriend chelong ma chelonglelo? Longkrai po ma ko, single si thipinpo bon ne thulok e. Nang chini ma pirthe along phere memen nai atum ma lo? Komat atum lo? Single pinsomar atum. Lapen latum ta prekjek prekjek ason do. Kopi pilo ko? Friend zone single, lahenlo thaksi abang ke. Nang nahok le dam ta, school, college, job along inut amonit dovekji kaita, arlosomar atum along dodunver. Halatum ke matha ke, arloso kaputa expert pik. Bonta latum chinine, friend zone akeso ke, latum abang arlosi plengsetlo ko ke. Adunthu vangthupo, hai single po atum. Latum ke kaita online lo, Facebook, Instagram along. Online do-an arloso atum aphan chosenpo, hai. Halatum arloso kaputai ke isi a-mission pu chithik-etpo. Latum ajo an chodet te sikar aphan barpo, ajo 9 along. Online arloso theklong te hai. Arloso reply pledet ta, "How are you?" Reply thuthedet ta, "You are so beautiful." Ako reply pledet ta, "I wanna make friendship with you." Kalanglo ko, continue na, continue na. Non vangthupo, arloso atum chongthuidetpo single atum. Halatum ning kachedokpo alam pensi aning kangpik. Latum couples aphan kelang seler ajoine KitKat lapen Dairy Milk ta choche. Halatum aning kachepangsami aphan Arijit Singh alun arjupo. Akejutsi ke kaborjat single. Latum aphan ke kaita group si theklongji. Latum aphan tovar along theklongvekji. Arloso atum aphan chongthuidun. Latum arloso aphan aning kedok lapu kali. No, no, no. Latum ke arloso aphan kali, latum ke achoi hi cheraidunji. Ake-er ne, ake-ik kenang. Ake-et ne, akelok kenang. Dak pen chininon, latum ke arloso kali, arloso achoi aphan si aning kedok. Nang ke kolo bang lo ko Longthu? Chinine ko, sok ta sap sap ang na. Nangtum ke video lang mesen te like, comment, share, lapen subscribe non. Kali de arloso longle.